Ia, viia le Atua i lenei taeao matagofie. Taeao totoa foi ua saunia ma tapenaina e lou Atua mo le tatou Atua. Ia ua mafai foi ona tatou fesilafai i luga o galugalu o peau o le ea, ia, po o upega tafailagi, ia, e pei ona i ai lenei taeao. Faafetai foi i le Atua ua faitauina lou soifua, ia, aemaise foi lou nei tagata, ia, ua tatou aulia ma le manuia ai lenei taeao fou. Talitonu foi e o lo o vagaia foi ia le loimata maligi aemaise foi le faanoanoa, ia, ona o le malaga a le maliu ma le oti. Ia, e ui lava ina faigata taimi e tetea ai, ia, ae tatou talia ia, aua o le tulaga lava lea tatou te oo i ai, e mafai ai foi ona feiloai ma lou Atua mo le tatou Atua, ia, e pei ona tatou galulue ai a o tatou i ai i lenei olaga le tumau. Ia, i le alofa, i le suafa la o Malo Iesu Keriso, ia, ou te ofo alofa ma faatalofa atu ai Samoa i lau faafofogaaga, ia, mai ai ou tumutumu seia oo i ona iu, e le faagaloina le paia maualuga, ia, o le lau o le talalelei, susuga i faafeagaiga ma faletua i so o se fatafaitaulaga, ia, faafetai foi i le tou galuega fai, viia le Alii. Faatalofa atu foi i paaga uma lava a le Global Kingdom TV Channel, ia, e pei ona i ai lana polokalame i lea taeao ma lea taeao o le malu taeao faaleagaga. Ia, fea lava se mea o e maua mai ai lenei auaunaga, ia, totonu foi o lou fale, ia, o luga o lau telefoni, ia, faatalofa atu ia te oe i le suafa manumalo Iesu Keriso, malo le soifua, malo le lagi e mama. Faatalofa atu foi i le susuga i le CEO, susuga i le faafeagaiga ia Mike Pureta ma le faletua ia Sarah ma le nofo a alo, ia, aemaise foi i auauna ma faletua, o uso foi ma tuafafine, ia, o lo o latou galulue mai i le tatou ofisa tutotonu i Otahuhu i Aukilani, ia, viia le Atua, malo foi le galulue mo ia ma lona Malo, ia, aemaise nisi o paaga uma lava a lenei auaunaga, malo le galulue mo ia ma lona Malo, viia le Alii. Ae faatalofa atu foi i aiga, uo ma e masani, auauna foi a le Atua e pei ona faapena ona auauna ai i lenei itu o le vai, ia viia le Alii. Tatou maua lenei taeao fou e faaopoopo le tatou ola ma le tatou loutou soifua ma le tatou ola, ia o le viiga e tumau lea i le Atua. Ae o le a ou taitaiina i tatou se tatalo, ia ona amata ai lea o le tatou polokalame. E tumau lava ia te oe le viiga, a o le faafetai ma le faamanu matou te momoli atu, Tama, ona o lou alofa ma lou agalelei lea ua mafai foi ona matou aulia mai lenei taeao e faaopoopo i o matou aso faitauina a o matou i ai i lenei olaga le tumau. Valaau Tama, sauni lou atalii, faatinoina le matou auaunaga tau lou Malo i lenei taeao. Valaau lau faauuga, e sili le faauuga le faalogologo a lau fanau. Mea lau upu o le se toe fafagu, se toe faamanatu, e timata ai pea o matou upega faaleagaga mo oe ma lou Malo, e le gata i le matou auaunaga a o matou i ai i lenei olaga, ia a o matou olaga faaleagaga mo oe ma lou Malo Keriso. Faamanuia mai oe i lenei taeao, tumau ia te oe le viiga ona o Iesu. Amene ma amene. Ia, viia le Atua i lenei taeao, o lo o faatimutimu nei le laumua i Wellington. Ae na manaia lava le sulu o le la mai ai le weekend, ia e faafetai foi i le Atua o lana lea faasoa, ia i luga o le fogaeleele o tatou i ai, ia e tatau lava foi ona pau se timu, ia aua e manaomia foi e le eleele ma laau ma manu faapea foi tatou, ia le suavai, ia o le tulaga lea lava lea o le tatou natura, ia e faafetai i le Atua i lana faasoa mo i tatou i lea taimi ma lea taimi. O le tulaga foi lea tatou te malamalama ma tatou iloa ai, o le Atua lea e te auauna mo tatou talitonu i ai, o le Atua o lo o soifua mai ananafi, o le aso e oo atu lava i le faavavau. E i ai nisi pitonuu po o nisi atunuu o lo o latou fia manaomia le suavai ia, e ala i le timu, ia e faafetai i le Atua i lana faasoa, ia ua faapena foi ona foaina mai le timu mo i tatou. Ia, i lenei lea Uelinitone, ae ou te le iloa i nisi pitonuu o lenei atunuu o matou nonofo ai, ia, talitonu o lo o soluia i le ave malolosi o le la, ia o le faasoa lava lea a le Atua tatou te talia ai i le agaga o le faafetai. Pe na i ai le tatou malu taeao i lenei taeao, ia e maua mai lea i le tusi a Salamo 116, ia o le o le tusi atoa i le fuaiupu na muamua e oo i le fuaiupu e 19, ia a lea la ua faitauina atu nai faitau lea, ia e fai ma tatou tusi faitau. Amen. Ia, o le fuaiupu lea muamua e oo i le fuaiupu e 10, la u tago ia e faitau atoa, a, ia aua na o le 19 fuaiupu, ia e fesoasoani ai foi i le tatou faasoa, ia, a o e faafofoga mai. Fai mai ia faamanuiaga i le tusi a Faaaliga, e faamanuia i le faitau, ia e faamanuia foi i le faalogologo. Pei la ona e faalogologo ai i lenei taeao, ia viia le Alii o la e faamanuia atu le Atua ia te oe pe afai o na e te faalogologo totoa, ia a ou faitauina atu. Amen. Lana Afioga mo i tatou i lenei taeao. O le tusi Salamo e 116, ia fuaiupu muamua e oo i le fuaiupu e 19, ou te alofa auā ua faafofoga mai Ieova i lou leo ma aʻu aioi. Auā ua liliu mai ona fofoga ia te aʻu, o lea ou te valaau ai ia te ia i loʻu olaga. Na siʻomia aʻu i mailei o le oti, na maua aʻu e puapuagā o le tuugamau. Na maua aʻu e le puapuagā ma le faanoanoa, ona ou valaau atu lea i le suafa o Ieova, Ieova e, ou te aioi atu ia e laveai mai ia te aʻu. ʻO Ieova, o le alofa fua, ma le amiotonu ia, o lo tatou Atua e mutimutivale ia, e tausi e Ieova i e faigofie, sa vaivai aʻu, ona faaola mai lea o ia ia te aʻu. Loʻu agaga e, e foʻi atu i lou mapusaga, auā ua agalelei mai Ieova ia te oe. Auā ua e laveai mai ia te aʻu nai le oti, o oʻu mata pei e tagi, o oʻu mata nei tagi, ma oʻu vae nei paʻū. Ou te savali i ou i luma o Ieova i nuu o tagata ola. Na ou faatuatua o le mea lea na ou tautala atu ai, o aʻu nei sa matuā tigaina aʻu. O aʻu nei sa ou faapea atu i loʻu popole, ua pepelo lava, ua pepelo tagata uma lava. Se a se mea ou te taui atu ai iā Ieova ona o lona agalelei, agalelei mai uma lava ia te aʻu. Ou te avae le ipu o le olataga ma ou valaau atu i le suafa o Ieova. Ou te avatu iā Ieova i luma o lona nuu uma lava o mea na ou tauto ai, e silisili i le manatu o Ieova le oti o ona, le oti o ona tagata amioatua. Ou te aioi atu, Ieova e, o lau auauna lava aʻu, o lau auauna lava aʻu, o lau auauna aʻu nei, o le tama a lau auauna fafine, ua e tatala mai i ou i ou noanoaga. Ou te fai le taulaga o le viiga ia te oe, ou te valaau atu foi i le suafa o Ieova, ou te valaau iā Ieova i luma o lona nuu uma lava, o mea na ou tauto ai i lotoā o le fale o Ieova i totonu lava ia te oe Ierusalema e, ia ou vivii atu ia te oe. Ia faamanuia mai le Atua e tusa ma le faitauina o lana afioga, ia foi pea ma tumau ia te ia lona viiga e faavavau. Amen. Ia, o lo o faasolosolo mai le tatou tusi lea e pei ona i ai ia le ia tusi a Salamo ua mavae atu. Sa tatou talanoa ai i le Salamo 113, Salamo e 114, Salamo e 115, ia lea ua tatou i ai nei i luga o le Salamo e 116. Sa tatou talanoa ai foi e tusa foi ma le mau ma le talitonuga, ia o Salamo nei e ono, ia o Salamo a tagata e, o le latou manatu e aua ne i taua o latou suafa, ia latou Salamo nei e tusia, e pei e avea i latou o ni mea lilo foi lea pe a secret i latou aua ne i faailoaina o latou suafa. Amen. O le mau la ma le talitonuga, ia o Salamo lenei na usuina i le taimi o le tausamaaga mulimuli a Iesu ma ona soo. Pei foi ona faailo atu muamua, muamua ina o le a tatala pe amata le latou mafutaga, ona usuina lea o le Salamo 113 ia ma le Salamo 114. Na alu loa lea o le taumafataga. O gatotonu o le taumafataga, ia ona usu loa lea o le Salamo e 115, ia ma le Salamo la lea e 116. Ae ina ua uma le latou mafutaga, ia na faatoa usu loa lea o le Salamo 117 ma le 118, tapunia loa lea o le latou mafutaga lea e talanoa mai ai le tusi a Mataio ma le tusi a Mareko pea foi ia Luka, ina ua uma latou pesega, ia ona latou agai loa lea i le mauga o Olive, ia po o le fanua i Ketisemane, ia aua le latou mafutaga tatalo i lea afiafi. Le la tatou te i ai i le tatou mataupu i lenei taeao, o le Salamo lenei e 16, e faaupuina faapea, o le matamataga a le fai Salamo i mailei a le oti le migoi mai ma galue mai. Amen. A tatou tuu la o lea i tatou te totonu o le mafutaga lea a Iesu ma ona soo, pei e foliga mai o le molimau a Salamo o lo o aumai i le finagalo o Iesu, o lana matamataga i le latou mafutaga, a la e i ai ma gaioiga a le oti, gaioiga a le fili, gaioiga a le tiapolo, o la e foi e migoi mai ia i lana pitolaau. Amen. Talitonu e faapena uma a tatou i le olaga lenei tatou te i ai. O lea e galue mai le Atua ma faamanuiaga i lo outou soifua ma lo tatou ola. Ae le o muta foi le migoi mai a le tiapolo ma le fili ma ana au, e sau lava e taumafai e, fai mai o le gaoi e sau e gaoi fasi faaumatia. O lana galuega lea lea e migoi ai i lenei vaitau tatou i ai ma lenei olaga tatou te i ai. E sau lava e gaoi tatou, sau lava foi e maua se avanoa ia fasi ai tatou, sau lava foi se avanoa ia faaumatia ai tatou. Pei lava ona tagi mai Peteru i o i le feagaiga fou. O le leona, o lo o fealualuai le tagata e pei o se leona tagi, o lo o suena, sueina e aina se isi pe a ia maua. O le galuega la lena. Pei la ona i ai le tatou Salamo o lenei taeao. O le matamataga a le fai Salamo i le mailei po o togafitiga, po o togafiti a le tiapolo, po o le oti lea e migoi i totonu o le latou mafutaga mulimuli. Mataulia foi lea i ai le tala a Iesu i le mafutaga lea, o lo o tatou i ai nei ma tatou aai ma le na te faalataina au. E le i faigofie le ausoo na talia lea tala. Ae fai mai lea, fesili po o ai? Ae fai mai loa Iesu, o lea ua fufui ma lima i le tanoa o ia lea, ae tofu loa ma lima o Iuta le Sela, Sekara. Amen. O le matamataga la, pei la ona fai mai ai le fuaiupu lea e 3, na siomia au i mailei e oti ai. So le matamata lelei atu a ia le fai Salamo i le i mailei a le oti, po o le tiapolo, po o le fili, le migoi i totonu o le tausamaaga lea. Aleluia. A lea la e faaiu ai, e pei ona faaulu ma e faaulutala mai ai le tusi lea e 116 a Salamo, o le faafetai i le alofa o le Atua. E tusa o le a e migoi mai ia le fili, ae o lana faafetai i le ulufale mai o le alofa o le Atua i totonu o le mafutaga ma laveaina ai o ia mai sio mai mailei a le fili po o le tiapolo le taumafai ina ia fasioti Iesu, o pe fasioti le mafutaga. Leaga o le pese lea fai mai e pese i o i le mafutaga lea, e le tioa la tatou matamata atu i le agaga o le fai salamo o lenei taeao. Amen. O lea ua uma la usu le pese lona lua o le sauniga. Pei ona i ai le Salamo 113 ma le 114. Ona amata loa lea o le mafutaga. Ua uma foi ona inu ipu e lua e tusa ma le Paseka faa-Isaraelu. Se i tatou oo atu i i leaga o i lea e aumai ai le ipu, le ipu o le olataga po o le ipu o le faaolataga. Ona maua ai lea o sina tatou malamalamaaga i ipu nei. Amen. Lea la ua uma ipu e lua, ona usu loa lea o le pese lona lua o le sauniga. Usu mai le pese 115, lea na tatou pepese ai le vaiaso lea na tea nei. Ia, a lea ua tatou pepese le pese 116, ua tā mai foi gota le piano, ma ua paō mai foi le piano, ia a ua sauni foi le aufaipese o le a pese le pese. Amen. Lea la e fai mai ai, o le lagona lea o le a, pei ona i ai le fuaiupu lea muamua ma le fuaiupu e lua o le tatou pese i lenei taeao, o le agaga o le faafetai ma le viiga i le Atua e tusa ma lana puipuiga i le taimi lea. Faatoa faauma mai, faatoa faauma mai la le viiga ma le faamanu i le fuaiupu e 13 seia oo i le fuaiupu e 19. A lea e tatala mai le upu o le tatou pese, ia, o le tatou pese o le faafetai, o le tatou pese o le faamanu, ia e faafetaia ai le alofa o le Atua i lana puipuiga i le taimi lea, a o alu le a foi a le tausamaaga. Talitonu foi o le agaga lea ia te oe ma au i lenei taeao. Talitonu foi o na ua magaia le malu taeao faaletino, ia, sa pese foi lau pese i lenei taeao e faafetai ai le alofa o le Atua ua tatou aulia ai lenei taeao fou, faaopoopo i lo outou soifua ma lo tatou ola, lea foi ua tatou aulia mai le amataga o le masina lona 5 o lenei tausaga. Ia, o le viiga e tumau ia te ia. Lea toe tasi le masina, ia tatou oo foi lea i le ogatotonu o lenei tausaga. Ia le i leva atu le faamanatuina o le Kerisimasi ma le tausaga fou o lenei tausaga. Ae o le agaga lea o le faafetai e pei ona i ai le tatou malu taeao, faafetai i le alofa o le Atua e tusa ma lana puipuiga i le taimi lea, talu na amata mai le mafutaga. Faapena foi la oe ma tatou faafetai i le alofa o le Atua. Amen. Lea ua oo mai le masina o lona 5, le aualoga, ma le alo mai o lou sa mo le tatou sa. E ui lava ina fai i lagi nisi o e pele mai le amataga, ia se i oo mai foi lenei taeao. Ae le gata, ae le uma lo tatou faafetai i le alofa o le Atua. E i ai le alofa faaletagata, e i ai le alofa faamatua, e i ai foi le alofa faaleuo o le tama i le tamaitai, o le tamaitai i le tama po o le alii. Ae le maua ai se isi le alofa lea faale-Atua, ia o le agape love, ia o le alofa e le faatuaoia. Amen. Pe te fiafia i le Atua, pe ou te le fiafia i le Atua, pe ta te fiafia i le Atua, e fai mai e oso lava le la o le amiotonu i luga i e matatau i le Atua, ia ma e foi e faalogotatā i le Atua. O le alofa lena faale-tuaoia o le Atua. Amen. O lea la e fai mai ai i le tatou fuaiupu muamua, ou te alofa auā ua faafofoga mai Ieova i lou leo ma aʻu aioi. Ua faafia ona faafofoga mai Ieova i lou leo ma au aioiga, o tatou leo ma o tatou aioiga. Amen. Mafuaaga tasi foi lea o le tali ma le faafofoga o le Atua. 400 tausaga agai i le 430 tausaga. Amen. E iloa po o le ogatotonu o lenei 400 tausaga, na oi ai le nuu ma pologa ai le nuu i Aikupito, ae fai mai na faafofogaina e Ieova o latou leo ma le latou aioi. Talitonu foi e faapena oe ma au i lenei taeao. Amen. Afai ua faafofoga Ieova i lou siufofoga, amen, po o le a le tele o siufofoga, o le a le tele o leo o le lalolagi, e faafofoga lava Ieova i lou siufofoga ma lou leo. O le a foi le tele o aioiga ma faatoga e agai i le Atua e ala i lau tatalo, e ala i lau agapogi, ae faafofoga lava Ieova lau aioiga ma tali mai e tusa ma le mea lea tatou te aioi atu ai. O le alofa lea o le Atua e le mafai ona tatou faamatalatalaina. Amen. Fai mai lea o le fuaiupu le 2, auā na liliu mai ona fofoga ia te au, o lea ou te valaau ai ia te ia i lou olaga. Amen. E leai se mea na fulitua ai Ieova ia te oe ma au. Afai foi ua tatou aulia mai lenei taeao, sa tatou ae mauga ifo vanu e ifo i taimi tatou te faaletonu ai i luga o le ala. Amen. Ae le i liliu lava fofoga Ieova. Aisea? Leaga e taua oe iā Ieova lou Atua. Latou uma na talia o ia ma faatuatua i lona suafa, na ia avatu i ai o lea manuia e avea ai i latou ma fanau a le Atua. O le fuaiupu e 3 agai i le fuaiupu e 12, o le faamatala a le fai Salamo, o lea ua matuā faafesagai lelei ma le oti. Afai o lea e te i ai se tulaga faaletonu, ua fai mai le mai, a tuu e faaletonu, a taoto ua faaletonu. Ina pau lava la lou mafaufau, oi, e leai lava la se mea, lea ua ma faafesagai nei ma le oti. O le a le taimi e faapea mai ai le oti, ia sau ia taho, ua lava lea. O le agaga lea le, o le lagona lea le fai mai ai le Salamo, o lea ua ia faafesagai lelei lava ma le oti. Amen. Ou te talitonu ua i ai nisi ua faafesagai ma ia tulaga faigata faapea. A o le faafetai lea i le Atua i lona alofa e le i mafai ona mavae ia te ia. Aua e uma loa le poto a le fomai, ona migoi mai loa lea o le Atua e faaauau lona matautia ma lona alofa e ala i lana faamalologa. E uma loa le poto o le tagata, faatoa amata loa le migoi mai ma alofa mai le Atua e faataunuu lona finagalo ma lona finagalo alofa ia te i tatou. Fai mai lea o le fuaiupu lea e 3, na siomia au i mailei a le oti. Na maua au e puapuagā o le tuugamau. Na maua au i le puapuagā ma le faanoanoa. E le gata i mailei a le oti, a o le puapuagā o le a? O le tuugamau. O lagona uma lea o le pese lea e pese i, a, e le o popole ia, e le o mafaufau loloto le, le, ia, ia le ausoo i uiga o upu o le pese. A o le pese a, pei lava foi o tatou, a. Ae o le tagata lea e mamafa i lona mafaufau, uiga ma upu o le pese, o Iesu Keriso, leaga lea, leaga o lea na te silasila atu i le la faafesagai ma le oti, ma mailei o le oti, a, o le puapuagā o le tuugamau, o puapuagā o le faanoanoa, o lagona ia o le nofo ma Iesu i luga o le afeafe aupito o luga. A la e patia ma po le ausoo ia e leai lava ma se mafaufau loloto po o a uiga moni o vailaina ma upu o le pese. Te iloa e faapena uma i tatou. Tatou matamata atu nei e tatou fanau, a, le oo mai o le taimi, toe taimi, ia, taimi o faamavaega. Amen. Tatou te lagona ai taimi faapea, talofa i si au fanau. Aleluia. Ae faafetai taimi e oo mai a ua tatou loa ua mautu a tatou fanau. Amen. E ala ia, i ala i faamanuiaga o lenei olaga o tatou i ai. Ae sili ai lo latou fiafia i le Alii. Pei ona fai mai ai ia le aposetolo Ioane, e leai sou fiafia e sili lenei, ina ua ou faalogo e savavali lau fanau i le upu moni. Fai mai lea o le fuaiupu lea 4, ona ou valaau atu lea i le suafa o Ieova. Aleluia. Ieova e, ou te aioi atu ia e laveai mai ia te au, o Ieova o le alofa fua ma le amiotonu ia, o lo tatou Atua e alofa mutimutivale ia, e tausi e Ieova ia e faigofie, sa vaivai au ona faaola mai lea ia te au. O le a i ai Iesu a la e tatalo lilo ifo a Iesu i lona tama. La foi fiafia a le ausoo, le agaga o le fiafia o le latou Paseka. A, o le a e la faapea latou o le latou Paseka e masani ai. A na o Iesu a na te silafia o le latou Paseka mulimuli lea ma lona ausoo. A o matamata atu le migoi mai e le oti, matamata atu le taatia mai o le tuugamau, matamata atu le faanoanoaga, amen. Lea o le a oo i ai o ia, na tatalo le mui ifo ai lona mafaufau i lona tama, Ieova, ia e laveai mai ia te au. Amen. Leaga o lea na amata atu ai luga o le afeafe aupito luga, oo i o i le fanua i Ketsemane, o i na amata atu ai le taua lea feagai nei ma Iesu e pei ona i ai le Salamo lea 16. Aleluia. O oe i Kalevaria, o i ngā faatoa faataunuu ai. Ina ua manumalo atu ia Ketsemane ma luga o le afeafe aupito a luga. Aga le manumalo atu i luga o le afeafe aupito a luga ma o i Ketsemane, amen. Se manu e le taunuu o i Kalevaria. Aisea? A lea leaga o lea faafesagai ma le oti, faafesagai ma le puapuagā o le tuugamau, faafesagai ma puapuagā o faanoanoaga. Leaga o le toe fili lea o le tagata soifua o le oti. Amen. O le faafetai lea i le alofa o le Atua. Lea la e, ia, e pese a foi le pese, a o lo o mafaufau Iesu i lona tama, e le faigofie le tulaga lea o le a oo i ai. O lea ua faataunuuina le finagalo o lona tama ia te ia. E le faigofie leaga o la e ola i le tino. O le na te lagona le puapuaga ma le faigata, faapea foi oe ma au. E i taimi e oo mai ai le le mautonu, o foi le taimi e oo mai ai ua le atoa le, ua le auau le faasoa. Ia, o le taimi lava foi lea tatou te tatalo ai ma aioi ai, faatoga ai i le Atua i lana fesoasoani mai. O le fuaiupu e 4 agai i le fuaiupu e 6, o le matamataga a le fai salamo i le ulufale mai o le laveaiina a le Atua, lea la amata atu ai le fuaiupu le 14. Matamata atu i le fuaiupu e 3 i le ulufale mai e le oti po o le fili. A lea ua tatou matamata atu i le fuaiupu e 4 agai le fuaiupu e 6, o le matamataga i le ulufale ane po o le ulufale mai o le Atua i lana laveaiina. E leai se faafitauli e aunoa ma sona tali. Amen. E faapena foi tatou, taimi tatou te feagai ai ma puapuaga ma faigata, ae a tatou valaau i le Atua e pei ona musumusu le tatalo a Iesu i lona tama, a o i ai i luga o le afeafe aupito luga, faapena foi oe ma au. A lea ua tatala mai le fuaiupu o le pese, fuaiupu lona 4 agai le fuaiupu e 6, tusa ma le Salamo, ua matamata atu Iesu i le agai mai o Ieova e laveai ia te ia. Leaga sa i, o lo o talanoa mai foi se tasi o tusi Salamo, sa i ai le agaga, sa i ai le au agelu, sa fesoasoani ma faamalosi ia Iesu i o i fanua i Ketsemane. Fai mai le laveaiina, fai mai le matamataga, na ou valaau i le suafa o Ieova. Lua, o lau aioiga iā Ieova, ina ia laveai mai ia te au. Tolu, o lana valaau iā Ieova, o le e alofa fua mai. Tolu, fa, o Ieova o le amiotonu ia. Lima, o Ieova o le faaola. E matamata atu i o le a foi manino mai ai ia characters ia po uiga o lou Atua mo lo tatou Atua, o ia o le Atua e alofa fua. O ia o le Atua o le amiotonu, o ia o le Atua o le faaola. Fai mai le fuaiupu e 6, o lima, o Ieova o le alofa, o le alofa fua ma le amiotonu ia, o lo tatou Atua e alofa mutimutivale foi ia. Ono e tausi e Ieova i e faigofie. A tatou talia loa le afioga a le Atua ma le upu a le Atua, ua faigofie foi lo tatou va ma le Alii. Amen. Leaga foi ua faamagaloina i tatou mai a tatou agasala uma. Ae afai tatou te teena afioga a le Atua ma tatou le taliaina o ia e faimalii ma faaola, e faafaigata foi la le tatou mafutaga ma ia. A lea fai mai, e tausi e Ieova i e faigofie, taumafai ina ia avea i taua ma tagata e faigofie i luma o le Atua ona mafuta mai le agaga o le Atua. Aua ne i i ai leaga o le agasala e fai ma pa pupuni, lona uiga ua faigata tele la i taua ma le Atua, ona ua avea tatou agasala ua faigata ai, ua le faigofie. Ae a talia Iesu Keriso, faigofie lea i le Tama ona oo mai ia te i taua e auala mai ia Iesu Keriso, ma lona toto ua faamamaina ai i taua, ua faigofie lea o le ta mafutaga ma ia. Amen. Te iloa e i ai tamaiti faapena i totonu o tatou aiga. O le faigofie ia o lau talanoa i le isi ou talii po o lou afafine. A o le isi tamaitiiti, e te vaai atu lava faafaigata, ona e fai si li faaliuliu mai foi lea e pei e le talia sau tala. Faapena uma la le Atua ia te oe ma au, e faigofie ina ua silasila mai o le toto o lona alo o lea ua faamamaina ai taua, ina ua tatou talia o ia e faimalii ma faaola. Fai ai loa la ina ua faigofie ona avea oe ma au o atalii ma fanau po o afafine o le Atua. Amen. Lua, Fai mai lea, sa vaivai au, ona faaola mai lea o ia ia te au. Ua e faigofie loa, faigofie loa na tali mai le Atua ma faaola ia te i taua, pe a faafaigofie i taua i luma o le Atua. Fitu lou agaga e foi atu i lou mapusaga. O le pito lea po o le tagata lilo lea i totonu ia te i taua, a o tatou agaga e foi i le Atua. Leaga o lea ma e le o i nei e i ai le agaga lea po o le tagata lea. Le tagata lea ina ua talia Iesu Keriso e faimalii ma faaola. Le tagata lea na oti ai i le amataga, e le i oti le tino o Atamu, ae na oti lona itu faaleagaga, po na oti lona agaga. A o le taimi tatou te talia ai Iesu Keriso e faimalii ma faaola, o le taimi lena e faaolaina ai o tatou agaga. Ae le i faaolaina o tatou tino e oo mai i le taimi lenei e le i faaolaina lou tino, faatoa ou faaolaina lou tino pe a ou alu i le taimi o le siitiaga. O le taimi, o le tala lea a le Tusi Paia. A o le taimi e faaolaina ai, e talia ai Iesu Keriso e faimalii ma faaola, na faaolaina lea o tatou agaga. O le, o le, o le, o le, o le pitolaau lea na faaletonu i o i Etena. Ua foi e le i fasiotia e le Atua ia Atamu, ae na o lona agaga ua, ua agasala. Amen. Ua oti lona itu faaleagaga, ae le i oti lona tino. Faatoa maliu Atamu mulimuli ane, a, po ua fia selau ona tausaga. Faapena foi la taua. Afai e te le i talia Iesu Keriso e faimalii ma faaola, o ngā la e maliu lou agaga, ona e oti lou agaga e te le malamalama i mea tau i le lagi ma mea faaleagaga. E ese lo tatou loa, ese lo tatou talia o Iesu Keriso e faimalii ma faaola. Lea la e fai mai ai i, lou agaga foi i lou mapusaga. O e tapena e foi lou agaga i mapusaga i le ola e faavavau. E le mapu i nei o tatou olaga, o tatou agaga i le olaga, po le, po le lalolagi lea tatou te i ai e pei o le mau a nisi o talitonuga. Lea i fai mai Peteru e sunuina le lalolagi lenei, e le mapu la i nei o tatou agaga, o le tatou mapusaga o le ola e faavavau. Lea na mapu i ai le ia Lasalo. Lasalo foi lea na feagai ma le mauoa. Ae mapu le mauoa i Seoli. O i na mapu i ai le agaga o le mauoa, o Seoli. Talitonu la Samoa te le, tatou te le mananao e mapu o tatou agaga le mapu, e fai le Seoli mo tatou mapusaga. Ia fai le ola e faamamau, e fai mo tatou mapusaga. O la ua tapena mai le ola e faamamau, ae tapena oe pe faapefea ona oo lou agaga i le mapusaga e faamamau, o le ola e faamamau. Leaga o le lalolagi nei e tapena ai oe, tapena ai au. Mafuaaga lea, o le uioina ma folafolaina pea le upu o le Atua. Amen. Ina ia e malamalama i le Malo o le Atua, o i e mapu i ai o tatou agaga, o le ola e faamamau. E faafefea ona mapu i ai lou olaga, lou agaga? O le auala o le tatou talia o Iesu Keriso e fai ma Alii ma Faaola, ona tatou mautinoa ai lea o i ina e mapu i ai o tatou agaga. Mafuaaga lea o le toe tutū mai o e na oti, e na oti o ia Iesu Keriso, o e na latou talia Iesu Keriso e fai ma Alii ma Faaola. Fai mai lea o le a foi a, o le fuaiupu lea e 8, auā ua e laveai mai ia te au nai le oti, o ou mata nei tagi, ia, o le natura lea o mata o le tagi. Tagi i le fiafia, tagi i le faanoanoa. Lea la e pepese fiafia le ausoo i luga o le afiafi a Pitolu. E latou te le o iloa le maligiligi loimata, maligiligi lemu o loimata o Iesu. O le a la faapea le ausoo ai e tutulu, ai o fiafia le latou mafutaga. Ae le iloa, o lea feagai ma le oti, o le a foi faafesagai ma le tuugamau. Aleluia. Maligi lea o ona loimata, loimata o le alofa. Aleluia. Fai mai lea, ma oʻu vae neʻi paʻū. E faaletonu o lou tuli tatou paʻū. O lo o talanoa i le neʻi faiaina o ia i luga i i. Leaga o lea ua i ai le fili, mataulia o lea ua i ai Iuta le Sekara. O lea e aai faatasi. Ina neʻi paʻū i pe faiaina i pe toatamai iā Iuta, fai se faiga iā Iuta, leaga o ia o le Atua. Afai na mafai ona faatutū e na oti, faapupula e tauaso, toe lelei le faalogo e na tutuli, tagata mama'i uma na faamalōlō. E mafai lava Iesu na fai se mea iā Iuta i i. A si ona faalavelave, e le i le mafuaaga lea ina ne i to i lalo ai i le ita po o le toatamai. Aleluia. Fai mai lea o le fuaiupu e 9, ou te savali i luma o Ieova i nuu o tagata ola. Na ou faatuatua o le mea lea na ou tautala atu ai, o au nei sa matuā tigaina. Fai mai, o au nei sa ou faapea atu i lou popole, ua pepelo tagata uma lava. Leaga o lea e i ai ma le tagata pepelo ma le tagata faalata i totonu o le mafutaga. Ae ina ne i oo mai lona popole ona o le finagalo o le Atua e mamafa ma tigaina, aleluia, ina ne i mao sana tala. A lea na te malamalama leaga o lea e i ai Iuta le Sekara i luga i i, o ia o le tagata pepelo, o ia o le tagata faalata. A lea faafesili le ausoo, o ai Iesu? O ai na te faalataina oe? E saunoa loa Iesu e fai mai, o le na te faalataina, o le fufui faatasi o ma lima ae tofu loa ma lima o le tamaitiiti le mafaufau o Iuta le Sekara i le tanoa le. Amen. Ia po o le ipu foi lea i le tausamaaga. O le fuaiupu la lea, o le vaavaaiga lea i le agalelei mai o le Atua. A o le fuaiupu 13, e oo i le fuaiupu e 19, ona toe faaiu lea o upu o le pese i le agaga o le faafetai ma le faamanu. Fai mai le fuaiupu 13, ona fai mai le fuaiupu 13, ou te avae le ipu o le olataga ma ou valaau i le suafa o Ieova. Amen. E masani lava me e pelu, ina ua o ese ma oe i Aikupito, na faatulagaina ai e fa ipu o le Paseka. O ipu nei e fa, o le mau ma le talitonuga, e i ai ata o lo o mamanuina i ipu nei. Fai mai le faamatalaga, o ipu nei e taua o ipu o Iosefa. E fa la ipu i luga o le Paseka i le taimi na amata ai le Paseka. O ipu uma nei e fa, fai mai le talitonuga o ipu uma a Iosefa le Palemia o Aikupito, a lea la ua aumai e fai ma faailoga i luga o le Paseka. O le ipu lona muamua, e mamanuina i le ata o le leona. O le leona, o lo o talanoa i le tupu o le manu vaefa o le vao. A la e faatino i o i le tala a le Evagalia a Mateio, o Iesu Keriso, o ia o le tupu o tagata Iuteia. Amen. O le tagavai foi lea a Iuta, o le aiga o Tavita, o le ata o le leona. Aleluia. Oo mai lea i le ipu lona lua. O le ata o le ipu la e mamanuina i le ipu lona lua. O le ata o le povi taanoa. Amen. O le povi taanoa la e faataunuu mai o i le molimau a Mareko. Leaga o Mareko o lo o talanoa mai i le auauna a le Atua. O le povi taanoa o le tupu o manu vaefa o le fanua. Taulia o le povi e o talanoa i le taanoa, taanoa. Ia, o le servant, po o le service a le manu lea. Talanoa mai lea o Mareko, o Iesu Keriso, o ia o le auauna. Auauna malosi, auauna e poto. O le ata o le ipu lona tolu, o lo o mamanuina ai le ata o le tagata. O le tagata o le palealii lea o galuega mamana a le Atua. E talanoa mai o ia Luka i le feagaiga fou, o Iesu Keriso, o ia o le atalii o le tagata. Le poto, atamai, malamalama. O le ipu lona fa o lo o mamanuina i le ata o le aeto, o le tupu o manu felelei, o lo o talanoa i le vaai mamao a le aeto. A la e faataunuu i o i le tusi a Ioane. Amen. O Ioane, o Iesu Keriso, o ia o le atalii o le Atua. O ipu la na lea i ai ia le ipu lea. O le uiga o le ipu muamua, e taua the cup of blessing po o le ipu o le faafetai. E i ai le tatou faasoa i lenei taeao, faafetai i le Atua. Amen. E te maua i o i le Luka i 22 fuaiupu e 17. O le Efeso muamua fuaiupu e 3. O le muamua le Korinito 10 fuaiupu e 16. O le ipu lea o le faafetai, e i ai nisi mau ma talitonuga. Leaga e i ai nisi mau ma nisi talitonuga e le mafai e tamaiti ona inu le ia le tausami pe taumafa foi i le Paseka po o le faamanatuga, ona e le malamalama ia tamaiti. I lea mea o le faamanatuga po o le, i le taimi nei faamanatuga. A le ipu o le faafetai, o le mau ma le talitonuga faa-Isaraelu, e inu uma i ai tamaiti. Aisea? O le ata o faamanuiaga. Faamanuiaga tamaiti, o le ipu la o le faafetai. e tatau, ia ae pule lava oe po o le a lau talitonuga, po o le a foi lau mau. A o ipu nei lea e tatou talanoa ai, ona o lea ua tatou oo mai le tatou faasoa i le ipu o le faaolataga po o le olataga. O le ipu lona lua, o le ipu e taua o le ipu a puapuaga. E faamanatu ai ia mala foi e 10, lea sa feagai, lea sa ave i ai e le Atua a o i o i totonu o Aikupito. Fai mai la le faamatalaga o le ipu lea, o le ipu lea e le mafai e Isaraelu, a oo ina taimi e fai ai le taumafataga, o le ipu lea e lilini, e sasaa, e le mafai e latou ona tausasami i le ipu lea, aga o ipu a puapuaga sa feagai ma le nuu, aemaise o sa feagai ma Aikupito. A o le ipu lea lea e talanoa ai o ina i o i le Luka e 22 faapea e 42 agai le 44, e taua o le auala i Veterosa. O i la na faataunuuina ai e Iesu le ipu lea. Ei, leaga e le i mafaia e le nuu po o le fanauga a Isaraelu na latou taumafaina le ona o le ipu puapuaga. O le ipu lona fa, e taua la le ipu la lea tatou te i ai, o le ipu o le faaolataga po o le ipu o le olataga. O le ipu lea, fai mai le talitonuga, e sasaa, e faatumu lava seia oo lava ina masaa mai fafo, overflowing. Lea la e i ai le Salamo lea 116 fuaiupu e 13. O lo o talanoa i le faaolataga. O le faaolataga maeaea, o le faaolataga atoatoa, o le faaolataga mausali, e overflow, ua taumasuasua lau ipu. O le ipu lea e taua o le ipu o le faaolataga, o le ipu ua taumasuasua le atoatoa ma le maualuga o le galuega faaolataga po o le ola lea la. Fai mai na, ou te tauaveina le ipu o le olataga. Na faataunuu uma e le ausoo ma Iesu vaega uma lava o le Paseka e pei ona masani mai ai le feagaiga tuai. O le manu foi, o Petelu ma Iesu, oi ma Ioane, na o i o i le aso, i le mea lea e tumu vilivili ai le faavela ai le manu i le aufaitaulaga, ma aumai le latou manu. O le ipu lona fa, e taua o le ipu o le Malo. E te, tasi lea ipu, fai mai nisi, e talanoa i le ipu lea o le ipu o Elia. I nisi mau ma nisi talitonuga. A lea la e talanoa mai ai le Mataio e 26 fuaiupu e 26 agai i le fuaiupu e 28. Aleluia. Ona i ai nisi talitonuga fai mai o le, fai mai o le ipu o Elia, e le igoa la. Ona e a, e le i taunuu mai Elia. Ae na faataunuuina uma la i luga o le Paseka, ona o Elia e talanoa iā Ioane le Papatiso. E fa la ipu, ina ua uma le latou, ona sasaa loa lea i le ipu e tasi. O le ipu e tasi la lea, lea aofia ai ma le ipu lea o puapuaga ma, e le i mafaia e le nuu na inu, e sasaa. Ae na tuu uma, na sasaa uma le ipu e tasi. Uma le Paseka masani a Iutaia. Amen. Mataulia foi le Paseka lea e tolu mo mea o falaoa. Aleluia. O le falaoa, ona tuu loa lea i ai ma le e taua o le faa-Peretania o le napkin, ia po o le ie, ie mamā paepae, ie line, ona faatoa faapulou atu foi lea i le isi areto le faafeteina, ona avatu foi lea o le tamai ie lea line, va ai ma le isi areto e le faafeteina i le tuu le tolu i ai falaoa, areto e le faafeteina. Taimi la lea lea ua usu le pese lea, na sei mai loa lea o le falaoa lea le ogatotonu, vaelua, ona toe tuu lea, tuu le ia, le ia lea lona lua. Toe tuu i ai ma le ieline lea laitiiti e kava ai, ia faatoa toe avatu lea o i ai i le isi falaoa. O le ogatotonu la lea, le vaelua, e gā, ona faapena lea ona toe vaevae le afa o le falaoa. Tuu loa lea i tamaiti o e nana. E talanoa la le falaoa le faafeteina le ogatotonu, e talanoa iā Iesu, lea na fasiotia. O le fasi falaoa la le faafeteina lea na a lata ina uma, ona toe sue mai loa laia lea o fasi falaoa lea na aumai, o i tonu lava la lea na faataunuuina ai loa Iesu lana Paseka, e ese mai le Paseka a Isaraelu, Iutaia, lea e masani ai le ausoo. Ipu uma ia e fa, na liligi uma i le ipu e tasi. O le ipu o le faafetai, o le ipu o le o puapuaga, o le ipu o le olataga, ma le ipu o le Malo. Ona avea loa lea ma ipu e tasi. Le ipu lea na, o i e lea na ou talanoa na manumalo, leaga o lea na fai mai Iesu i lana tatalo, afai e i ai se isi auala, ia aveese le ipu lea mai ia te au, ae aua ne i faia lou loto, ae fai lou finagalo. Na manumalo atu ai i luga i i luga o le afeafe aupito luga, ona liligi loa lea i le ipu e tasi. O i lea na amata ai loa na faataunuuina a new covenant, o le feagaiga fou. O le ipu, o le feagaiga fou, ma lou tino. O la e talanoa i le fasi falaoa lea na nana ma lea ua toe maua mai. Ae o lo o talanoa lava Iesu ia te ia. Ae le o malamalama le ausoo. Leaga o lea e fai mai Iesu, o i o le osiga feagaiga ma Iuta ma Isaraelu, e le pei o le feagaiga na osia muamua. Amen. Vaaiga tapuni le feagaiga tuai, o leaga o le itu aiga o Iuta. Va mai lea o Malaki ina ua toe foi le ituaiga o Iuta, va mai lea ia Malaki se oo mai ia Mataio, a lea e oo mai i ua tuufaatasi e Iesu i ituaiga uma e Isaraelu e 12. Amen. Leaga e a? O le ipu o le feagaiga, o le ipu o le Malo, o le feagaiga ma Iuta ma Isaraelu. Aleluia. E le o i ai se nuu ese. Aisea? Leaga faatoa tatou, afai, faatoa tatou talia Iesu, seiloga tatou te talia Iesu Keriso, ona tatou i ai loa lea i totonu o le aiga lea. Leaga na o tagata Iutaia ma tagata Isaraelu lea i luga, luga le afeafe aupito luga. Aleluia. O le ipu la lea faatoa amata ai loa lea i le mea tau o le feagaiga fou. O le feagaiga lea e faataunuu i le lagi, o le feagaiga o le Malo o le Atua. Tatou toa, tatou toe, le fai mai Iesu, faatoa ou toe inu le fua o le vine i le Malo o lou Atua. Faatoa faataunuu lea i ina. A leai sou auala i le feagaiga lea taua o le New Covenant, po o le feagaiga fou, e le maua la so ta avanoa i o i le feagaiga mulimuli. A o le taimi tatou te talia ai Iesu Keriso, aisea? Ina ua tatou talitonu i le feagaiga fou, leaga o Iesu o ia o le feagaiga fou. O le toto la lea o Iesu lea faamaligiina, o le faamau faailoga lea o le feagaiga lea. Po o le faamautuina lea o le feagaiga fou. A o le Agaga Paia e mulimuli mai, a o ia o le faamau faailoga o le feagaiga. Lea la e fai mai ai, ona a ou te avae le ipu o le olataga po o le faaolataga. O le ipu la lea o le faaolataga. A, lea ua sasaa i ai le ipu o le blessing, faamanuiaga. Ipu o le puapuaga, ipu o le olataga, ipu o le Malo, ona tau loa laia lea, o le ipu o le feagaiga fou. Ia la ua matamata atu, o le agaga lea o le faafetai i le Atua, o lana laveaiga lea ua mafua ai. Aleluia. Mai lea faataunuu uma e fai evagalia ia ata o ipu nei. O Mataio, o Iesu Keriso, o ia o le tupu. O Luka, o Iesu Keriso, o ia o le auauna. Luka, o Iesu Keriso, o ia o le atalii o le tagata. Ioane, o Iesu Keriso, o ia o le alo po o le atalii o le Atua. Fai mai lea le fuaiupu 14, ou te avatua iā Ieova i luma o lona nuu uma lava o mea na ou tau tō ai. Amen. Le feagaiga lea, lea na mafua ai ona tuua e le Atua Iesu Keriso le lagi, lea na amata i luga o le afeafe aupito o luga, o le feagaiga fou. The New Covenant. Mai, ma tagata Isara, tagata Iutaia, ma tagata Isaraelu. Ua, ka, ua tuufaatasi uma i e Iesu i ituaiga uma e 12. O ai? O lona nuu. Ae vaivaiga le faataapepeina lea ua amatagia ia ona toe gasolo uma le ituaiga lea na le iloa e 10. Leaga e le i tuulafoaiina e le Atua ona tagata ma lona Malo. Fai mai ea, e silisili i le manatu o Ieova le oti o ona tagata Atua. E silisili i le manatu o Ieova le oti o ona tagata Atua. Le gata i le maliu o lona alo, a o i latou uma e taliaina lona alo, e avea i latou ma fanau ma atalii o le Atua e muamua foi ona toe tutū mai o e laoti o iā Keriso, ona liua lea o i tatou o lo o ola pea, i latou ua talia Iesu Keriso e fai ma Alii ma Faaola, ona aveina ae lea o i tatou faatasi ma i latou, ma tatou feiloai ma ia. A, o lou mapusaga lea e foi ai lou agaga. O le pese, le pese faafetai, leaga o lea ua faaiuiu ia fuaiupu o le pese ma le... A, fai mai lea, ou te aioi atu iā Ieova o lau auauna, o lau auauna lava au. O le, o lau auauna a, au nei, o le tama A lau auauna fafine. Le tamaitai lava lea na tapena mai, mai o i le Kenese 3 fuaiupu 15, ae faatoa taunuu i i, ia ia, le tamaitai Isaraelu o lona igoa o Maria, faataunuuina ai e to le taupou ma fanau mai le tama. Fuaiupu 17, ou te fai le taulaga o le viiga ia te oe, ou te valaau atu foi i le suafa o Ieova. Ou te avatua iā Ieova i luma o lona nuu uma lava o mea na ou tauto ai, i lotoa o le fale o Ieova, i totonu lava ia te oe Ierusalema e, ia outou vivii atu iā Ieova. O le agaga lea o le faafetai a le, a le fai salamo. E le gata na amata i le faafetai, soo mai ai lana matamataga i le feagai ai ma le, ma le oti ma le fili. Amen. Toe matamata atu i le manaia o le ulufale mai o le Atua i totonu a ma laveai faapena uma. Ae faaiu foi le pese i le faafetai ma le viiga i le Atua. Aleluia. Faafetai i le alofa o le Atua. O le agaga lea o le Salamo 116. E le gata o le matamataga a le fai salamo o le migoi mai a le fili, a o le matamataga atu foi i le lē tuulafoaiina i le Atua o ona tagata. Na pese ai lea i le faafetai, ae toe faaiu i le faafetai. Samoa, o le tatou malu taeao lea faaleagaga. Vaai lou agaga po ua maua tonu le nofoaga e mapu i ai. Leaga o le olaga lenei e te tapena ai, ma ou tapena ai, ma tatou mautinoa ai le nofoaga e mapu i ai o tatou agaga. Aleluia. Lea ua tatou matamata atu, lea ua uma ona tausami ia Iesu Keriso. Amen. Pe na inuina, inumiaina e Iesu le ipu sa tatau ona e inu ai ma le ipu sa tatau ona ou inu ai. O ipu sa le mafaia e lona nuu ona inu ona e faigata. Talitonu foi e le i mafai e oe, e le mafai e oe, e le mafai e au ona inu ipu o le puapuaga. Ka matamata atu le taumasuasua o le ipu o le olataga po o le ipu o le faaolataga. A ua tapena mai le ipu o le Malo o le Atua e finagalo lau Iesu ma le tatou Atua ina ia e i ai ia tatou i ai i lona Malo e faavavau. Aleluia. Te ofo i se isi pe a na le taliaina. Aleluia. Mai e le oo iā Isaraelu latou te le i mafai ona taliaina ipu uma nei e fa. Ae na sasaa i le ipu e tasi, tauaveina ma inumia uma e Iesu. Mo ai? Mo oe ma a'u. Ina ia, ina ia tatou saofaga atu i le ola e faavavau. Ia Samoa, o le tatou malu taeao lea faaleagaga. Le a foi se gagana ua le tautamalii i lau faafofogaaga, ia e matua atu lava i ina. A o le manaoga o le mataupu, o le faasoa o lenei auaunaga, o Seoli, o le tofi lava lea o le fili ma ana au. E le i faia le tagata mo Seoli, ua faia le tagata mo le ola e faavavau. A i ai le galuega a le tagata. Amen. You have to pay the price. O le a? O le talia o Iesu Keriso e fai ma alii ma faaola. Na pau lava lea o le tatou auala i le ola e faavavau. Talo ifo lava oe ma faapea ane Iesu e. Amen. Alofa mai ia te au le tagata agasala. Faatoese, faamagalo mai au. Ae ou te avea oe fai mo ou alii mo ou faaola. Faafetai Iesu i lou taliaina o au. Avea ai o au ma se tasi o lou au aiga i le lagi, ma ua faamagaloina au agasala. uma lava e ala i lou taliaina, o le tatalo e faigofie ia lau tatalo. A ia fai ma lou loto atoa, ma lou manatu atoa, ma lou agaga atoa e moni ma faamaoni lau tatalo, e te talia ai Iesu Keriso e fai ma Alii ma Faaola. Matou faafetai tele Agaga Paia i lau upu i lenei taeao. Tumau lava ia te oe le viiga, faamagalo so matou faaletonu, a o au faamanuiaga Tama aua ne i mavae i luga ia te i matou. Faamanuia i le faafofogaaga ma si o matou atunuu, fuafuaga uma foi o lenei aso e i ai lou agalelei. Tumau ia te oe le viiga, matou maua au faamanuiaga ona o Iesu. Amene ma amene. Ia, ki mai lau laau o lo o i ai nisi o auaunaga, ia, o lo o gasolosolo mai, ia, se i oo foi i le itula nei le afiafi, ia, a o le viiga, ia, e tumau lea ia te ia. Mai ia te au nei mai le laumua, ia, ou te faapea atu, manuia fuafuaga uma lava o lenei aso, agai atu foi ia le tinā i lenei weekend, ia, tinā uma lava o maua mai lenei taimi, ia, ia manuia le tou aso, ia manuia foi ia fuafuaga uma, ia tau o le ma. Aua foi te ita tinā pe a le i ai sau meaalofa. Amen. Ia malie lou loto i le faasoa foi ua. Afai foi le alo ua vaavaai atu tama e le o ago mai, ia tatou faia lava le upu. A tali lava i le tali filemu. Amen. Ia, alofa foi tama, aua foi le te tatou te ita ma toatamai pe a oo ina ingā mai tinā i le leai o se meaalofa, ia tatou tali lava i le tali o le filemu. Amen. Aua e te alu, aua e te alu ese ma le fale. A pau lava la mea e te fai i ai, tama, fai i le tinā, tinā, I love you, faalausoo, ia, a ia faamanuia mai le Atua, ona o le suafa o Iesu. Amene ma amene.